Rakorbang di tingkat kelurahan di Kecamatan Banjarmasin Selatan kada hanya dihadiri instansi terkait, namun turut hadir pula wakil rakyat di DPRD Banjarmasin. Salah satunya wayah Rakorbang di Kelurahan Tanjung Pagar nang dilaksanakan baisukan Rabu 4 Desember 2024. Hasil dari 100 usulan terdapat lima skala prioritas, di antaranya perbaikan jalan, jumbatan wan dua dari UMKM. Rakorbang di tingkat kelurahan di Kecamatan Banjarmasin Selatan kada hanya dihadiri instansi terkait, namun turut hadir pula wakil rakyat di DPRD Banjarmasin. Salah satunya wayah Rakorbang di Kelurahan Tanjung Pagar nang dilaksanakan baisukan Rabu 4 Desember 2024. Ketua Komisi 1 DPRD Banjarmasin Aliansah wayah ditakuni Prima TV memadahkan, hasil dari 100 usulan terdapat lima skala prioritas, di antaranya perbaikan jalan, jumbatan wan dua dari UMKM. Sedangkan anggaran lima usulan yang diperlukan kada terlalu besar, hanya sekitar 654 juta rupiah. Politisi PKS ini berharap lima usulan tersebut bisa masuk dalam Rakorbang lantaran anggarannya kada sampai samiliar rupiah. Namun bila kada termasuk dalam Rakorbang, diharapkan bisa masuk dalam pokir-pokir Dewan Dapil Banjarmasin Selatan. Aliansah berharap segala usulan dari warga yang masuk dalam penjaringan aspirasi Dewan ini dapat terlaksana pengerjaannya, karena ada sebagian wilayahnya nang diminta warga berdekatan dengan sungai nang jalannya bila banyu pasang mengganggu aktivitas warga. Hasil dari 103 usulan, itu lima yang berskala prioritas. Ya, di antaranya perbaikan jalan, jembatan, dan dua dari UMKM. Nah, itu dana sekitar yang sebenarnya tidak terlalu besar, dari lima usulan itu sekitar 644 juta. Nah, itu usulan dari skala prioritas dari Tanjung Pagar. Harapan ke depannya apa, Pak? Ya, harapan kita ada beberapa yang dari lima itu paling tidak kita sampai 1 miliar kan. Nah, kalau memang kita bisa masuk di Rakorbang, ya masuk paling tidak nanti pokir-pokir dewan lah yang Banjar Selatan kan. Yang Dapil Banjar Selatan bisa membantu itu. Oke, intinya berharap itu bisa direalisasikan. Ya, mudah-mudahan bisa direalisasi karena di Tanjung Pagar itu kan dekat dengan sungai. Ada jalan yang memang bilanya hujan pasang, jadi menghambat ekonomi juga kan.